Jeśli sądzisz, że widziałeś już wszystko, spójrz jeszcze raz. Cześć, witajcie. W tym roku swoje treningi, czy to kolarskie, czy biegowe, postanowiłem odbywać przy pomocy, czy z nadzorem, z kontrolą pulsometru. W związku z tym postanowiłem kupić sobie pulsometr, ale nie taki na klatkę na pasie, lecz zegarek z pulsometrem, który będzie kontrolował, sprawdzał mój puls z nadgarstka. Tak naprawdę swoją uwagę skupiłem na 4 zegarkach. Pierwszym, który wpadł mi w oko, był TomTom Runner 3. edycja. Drugim zegarkiem był Mio Run 350. Trzecim Polar M430 oraz 4. zegarkiem był Garmin Forerunner 235. Po wnikliwych ocenach tych wszystkich modeli zegarków z pulsometrem, który odczytuje puls z nadgarstka, do ścisłego finału dostały się 2 zegarki, 2 modele. Pierwszy to był właśnie Polar, a drugi Garmin. Bardzo długo się wahałem, który wybrać z tych 2 modeli. Ostatecznie wybrałem Garmina i w związku z tym zapraszam Was na rozpakowanie tego zegarka. Lecimy. A oto jak wygląda nasz Garmin Forerunner 235. Takie opakowanie. No i co? Powoli będziemy go rozpakowywać. Mamy ładowarkę, instrukcję i sam zegarek. Zegarek uwolniony. Tak się prezentuje. Całkiem zgrabnie. Ok. Wybieramy język. Tak wygląda czujnik tętna pulsu.
ładowanie i podłączamy do gniazda USB i ładujemy. Muszę dać do ładowania, gdyż słaba bateria i będę zaraz patrzył w ustawienia zegarka i tak dalej. Z moich akcentów jest to, że na 12 instrukcji w różnych językach jest również instrukcja w języku polskim, więc podstawowe takie informacje myślę, że ogarnę. Na szybciutko podładowałem przez 5 minut zegarek. Co tu jeszcze mogę Wam pokazać? A tu są tętno. To jeszcze muszę tu wszystko poustawiać, ale aktywności, ustawienia, wchodzimy. No nie, to chciałem. Profile aktywności. Mamy bieg w pomieszczeniu, rower, jazda w pomieszczeniu, ta inna. Także dla biegacza i rowerzysty, kolarza sądzę, że ten zegarek się sprawdzi. Ja teraz przechodzę do studiowania instrukcji, którą sobie już ściągnąłem z internetu. Zaczynam poznawać zegarek i nie omieszkam dzielić się z Wami uwagami na temat tego zegarka oraz tego, czy i w jakim stopniu pomógł mi w treningach. Trzymajcie się ciepło i do następnego miłego spotkania. Na razie, cześć. I'll be back.